Pertureni acara pertangyangan pasion HKBP Makassar, payutihut sitaonon ni Tuhan Yesus Kristus, pasion patuluhon. Marede mahita sian buku de nomor 23 ayat sada dohot tolu, dia tolu kita jongjong. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia, amen. Oddo di patu padebata, humokopita gabe dosa do ibana, naso tumadda dosa, asa gabe hati gorani debata hita di bagasan ibana, martangi yang mahita. Ali amanami na di banua gijang, para siroha na sumurong di sude jolma, dang di olani ho anak munasasadai di lehon ho do ibana humoko pami. Mamorsan dosa nami saha tuhau na pinarsilangi. Sepatu gumarohanami asa unang ganggu rohanami, maka porsiai hasesani dosa nami, asa unang madele hami alani dosa nami, alai asa posi tuturo hanami di asini roham na gudangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak hakolongan ni rohami. Amin. Maride hita sian bukede nomor 152 ayat sada.
Asa ditugihon na sida ma Jesus siya julo ni si Kayapas tu kantor. Alay sugot mamanuguti. Dang nabungot angko na sida tu kantor. Asa unang tarsubang na sida lahomangan paskay. Gabiruar masilatus madapoton na sida. Didok ma. Pangulaw dia do dibuak kamu dopak halakon. Gabinin na silatus ma madok na sida. Buwan hamu maibana. Uhum hamu maibana marguru tu adat muna. Alay nina aka Jahudi ma madok ibana. Dang jadi pusaon nami manang ise. Jadi dialuhon na sida ma ibana ninna. Jadi dibongot silatus mamuse katorna dijo ma Jesus didok matu ibana atehe hodo raja ni Jahudi Roma alus ni Jesus nasian roham do nani dok mi manang nani dok ni halak do itu ho taringot au gabe dia lusi silatus ma ay halak Jahudi do au bang somi dohot akka situa ni malimi do pasaton ho tu au asa aha do nabinahenmu jadi dia lusi Jesus ma dang sian portibion harajauku adong tarbahin somangalo akan naposokku asa unang sahat au tu tangan ni akka Jahudi alai dang songoni harajauki jadi ni na Jesus ma mangalusi songon na idokmi matutu raja doau umbahen na tubu au jala umbahen na roau tu portibion asa huhatidakon hasitongani ganub nasian hasitongani tangi honon nido suaraku jadi ni nasilatus ma madok ibana ahamai hasitongani jadi dung didok songani ruar ma ibana muse madapoton aka Jahudi madok tu nasida dang jupangau manang dia salana meredehita sian bukede nomor wel pulsada ayat sana. Alay lam digugohon na sida mamadok, diguturi bana do bangsoy, ay mangajari do ibana di sadok tano Judea, mamuka sian Galilea, sahat rodi tuson. Alay ubigay silatus, manukum maibana, manang nahalak Galilea Jesus, jaladung diboto na sian gonggoman ni si Herodes ibana, disuro maibana tujulo ni si Herodes, ay ditongodo ibana di huta Jerusalem ujui, marnida Jesus si Herodes lasi tutu marohana ay nunga sa dia leleng na sainang idaon na tadda sian ibana si patupon na jadi gudang-gudang ma si sukunon tu ibana alay dang dia lu si Jesus ibana disido aka si tuan ni malim rodi si boto surat jala gugu-gugu do ibana dia luhon ia si Herodes rap dohot dongan si reherehei jala dilialai do ibana disolukkon ma pahean na arga tu ibana lau songonima disuru ibana mulak tu silatus.
Alai peamdo di palua panguhumi di pesta isa da halak na tarhurung. Marguru tunatino do di natorop. Alai adong matarhurung ujui sada parjahat na sumalin na margoar si Barnabas. Jadi di namar pungin na sida di doksilatus matu na sida. Ise do si pangidomu paluauku. Si Barnabas manang Jesus na targoar Kristus do ay diboto do. Lateni rohan na sida do umbahen na di pasahat na sida ibana. Alay say di sosoy akasitua ni malimi rapdo hasitua bangsoi do na toropi. Asa di pangido na sida malua si Barnabas. Alay pusaon na doang go Jesus. Dunginin na panguhumima madok na sida. Ise siyan na duway pangidon paluokku. Dungi di doksilatus matu na sida atong aha mabahenok ku tu Jesus na targoar Kristus. Mari dimakor parupuan gabungan ilanjutan non kor ama pospel goa.
Mari dihitasian buku di nomor 77 ayat 3. Tungi ditugu silatus ma Jesus, didokoma lisingan. Jadi didadani soldadu ima susang duri bahit tupal, dia pehom mai tu uluna, baju dap ma dia liton tu dagingna. Dungi ro manasida tu jolona madok, tabi deho ale raja Jahudi, laos dipastapi maibana. Dungi ruar ma muse silatus, didok matuak ke Jahudi, ida hamuma, utogi hoddo ibana tujolo muna, asa iwoto hamuna so adong jupangahu salana. Laos ruar ma Jesus, majujung suksang duri jalamar baju dap. Jadi didok silatus matu nasida, ida hamuma jolmai. Dungi didok silatus matu nasida, buan hamu maibana, persilakok kamuma, ay dahang jupangau salana, gabe dialusi akka Jahudi maibana nin nama, marguru tupati nami, ikon marutang ho sa ibana, ay dibahed do dirina anak ni debata. Ubegei silatus, lam gadda mabiarna, dungi diulahi musema tukatorna, didok matu Jesus. Sedia doho, alai dang dia lusi Jesus ibana, dungi didok silatus matu ibana, dang aku pamwa makatai, dang dibotoho, marhuaso au palua hoko, jala marhuaso basilakoko, jadi dia lusi Jesus ma, dang adong huasom mangagwao, aut unang dilehon itu ho sian gitjang. Di baheni gumudang dodosa ni napasahat tonau tuho. Jadi olat ni ima dia lusi silatus dalan paluahon ibana. Asadung dibigi silatus hatai, itu gihom ma Jesus saruar, lau hudul ibana di habangsa paruhumani, na diinganan namargoar patar batu, gabbata didok anggo di hata heber, ima namasa diari parhobasan di paskai, mare hosaniari, dungi didok matu akka Jahudi, ida hamu ma raja munai, alai gugu nasida majuhon. Asa dung diida silatus, naso marguna hatana, lam gadda tehe gaorna, dibuat mamuri tanganna, dijolo ni natoropi, huhut madok, ias doau sian mudar nion, hamudo nasari disi, dunginin nasude natoropi ma, marsapata tuhami doho tuyanakon nami ma budar nai, dungi saot ma dipalua si Barnabas, ayanggo Jesus dilisingi, dungi dipasahat ma asa diparsilakon.
maridekur ama Ebenezer.
Mari demahita sian buku di nomor 24 ayat sada. Asini roha madihamu dohot dame, sian Tuhan debata mata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni debata nanay tari pardihita, di pasyon na patuluhon, di tonga-tonga ni Huriata, di HKBP Makassaron, hupilit do sian Filipi 2 mamuka sian ayat 5 sahatu ayat 8. Filipi 2 ayat 5 sahatu ayat 8 hujahama di tonga-tongata. Songon parrohaun ni Kristus Yesus ma parrohaun muna. Atik perupa ni debatadi bana dada songon na di dobo dirajumi rohana tudos nai tu debata. Di rumari do dirina jala disolukon rupa ni hatoban, gabe sumantu jolma do ibana, jala rumang jolma dapot di ibana. Di patutoru do dirina, nagabe pangoloi do ibana pe mamate, pola tung mate tarsilang. Di ayat Indonesia saya akan bacakan Filipi 2 ayat 5-8. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus, yang walaupun dalam rupa Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah itu sebagai milik yang harus dipertahankan, melainkan telah mengosongkan dirinya sendiri dan mengambil rupa seorang hamba dan menjadi sama dengan manusia. Dan dalam keadaan sebagai manusia, ia telah merendahkan dirinya dan taat sampai mati, bahkan sampai mati di kayu salib. Demikian firman Tuhan. Akamanga kainang macay rikot do taingot kembali pasyon di patupa di tonga-tonga ni Huriat. Anggona julu ada orang so di patupa mulai hari Selasa sampai tu hari Kamis, manang di Huriat Nadeba, Senin sampai Rabu. Anggona julu di tonga-tonga ni Huria, saya dibai doi di acara minggu. Dimulai maisian minggu reminiscere, biasanya 5 hari. Jadi dihitung 40 hari sebelum hari hamamate, disido di patupa, manang disido di bain minggu pasyon, manang disido di jahahon pasyonon. Jadi da gabeta diedit namai gabeto luhali di bain da perpudion, alai yang go di huria na perjoloi, jala di buku pasyon ni HKBP sa sitong na 5
5 ibadah. Wasa pola rikot sampai 5 hari di patupa ibadah, manang wasa pola rikot passion. Ahdo lapatan ni passion. Adong do nabuy boto hitan waing ahdo lapatan ni passion uban nagabi di guari passion. Passion lapatan na naing mendasar manang naing berakar ima si taonon ni Jesusi manang penderitaan ni Jesusi di bagasan nguluta marhite na tapaulak-ulaki di bagasan ibadah manang di bagasan aka pertangyangan na tapatupa di tonga-tonga ni Hudiat. Ala ido intini ha Kristenotta, ido intini ha porsiaotta manang ido intini pengakuan iman ni halak na porsia ima Jesus na ro gabi jolma, Jesus na gabi sipalua hita, Jesus na gabi pamonak kita, sianido tatadda debata ama, sianido tatadda debata to di Purbadia na mangula di tonga-tonga ni Portibio. Alanido bain nasay di bain di tonga-tonga ni Hudia Kristen Protestan, minggu-minggu pasion asa lam takas lam mendasar di hita si taonon ni Jesusi, manang penderitaan ni Jesusi, mulai sian naung ditakup ibana, manang mulai sian mangulai ibana di tonga-tonga ni Portibion, sahat tu na tersilang ibana. Jadi do na di minggu pasion na patuluhon na terakhir kata tersilang maibana. Jadi naing idaw tama taringot tu perdalanan sahat tu silangi, taringot tu silangi marsugot ma lebih mendalam musai naing Leluk konota manang au honota di bagasan perdalanan ni nguluta. Ahado tujuan na lebih mendalam tapatupa passion. Na perjolo asa tung tahilalado hina arga ni panubusion ni Jesusi. So tung do tahilala molo menderita Jesus, manang molo godang pe si taonon ni Jesus dibain halak Yahudi, manang halak na manakup ibana, halak na mengadili ibana, bahkan halak tu na mapersilako di ibana, so tung tayetong natalu Jesus. Tang natalu Jesus, alay ikot di dalani sude prosesi, ala ihiyam mananaing si dalanata, iham mananaing si bolusotta, ala ni dosatta, ala ni hajahatotta, ala ni hatakangota, alay gabe ibana ma sikak tatusi, ido na ni dokna nakin di turpuk nong tajaha di Filipi 2 ayat 5 sahat tua itu alwi. Di rumari do dirina, jala disolukon rupa ni hatoban. Aturan nahita do hatobani. Alay gabe disolukon rupa hatoban. Asa unang rupa hatoban behita. Ay gabe dipalua mahita siyan hatobani. Gabe jolma na argama hita. Jolma na pinangolu mahita. Jolma na pinalua mahita. Gabe arga hita di jolo ni debata. Bahkan arga hita nang di tonga-tonga ni Portibion. Ala ro Jesus. Sikata. Rade ibana mangarumari dirina. Ay debatado ibana, gabe jolma ibana, di rumari ibana dirina, jala disulukon rupa hatoban. Ido na lang mendalam na naing silam sirenukono tadi bagasan nguluta molo tapatu papasyon na songonon, audo hape na pinaluana, audo hape na pinamonangna, dang natalu Jesus, dang natalu debataro tu pertibiyon molo marsitaonon, alay tung nalaw sikat tudo, tung nalaw gatiku do, asa unang gabi hatoban beaw, asa unang mate beaw, asa unang gabi di perhatoban si bolisi beaw, konima na gabi pengakuan di hita, molo nung sa hita marpasyo. Tusido na paling fokus manang naing takas au honota di pasyon na tapatupa di bagasan perdalanan ni nguluta. Laos mengajak kita do aka pasyon na tapatupa mula dong 5 hali manang nang taroba musega bitulu hali na parpudion asa lausido mangaraw kita lam takas mangauhon tu Paskah manang tu hamamate ni Jesusi
tu minggu sengsara manang tu si taonon ni Yesus manang di Jumat Agung. Asa wahado hita lao mangarade dirita mangauhon do majakon silangi hamamate ni Yesus ai hita hiam mamate dakolan hatoban hita hiam mamate alai ro ibana gabe ibana mate di lehot dirina tu hamate yani sikat ni jolma sikapta asa mangulu hita jala gabe dapotan hanguluan na saliling nililing alelo sekaligus do molo se tapatupa minggu pasyon mana pertangyangan pasyon mengajari hita majo hita asa tung takas taparadi takoreksi dirita rohata haporsiauta panadaota di Jesusi sasitong na ido bingkai na di parade di tahun-tahun gerejawi manang di acara-acara liturgi na di patupa di tonga-tonga ni Hudiata HKBP molonong masuk kita tu para Paskah, mana molonong masuk kita tu minggu sengsara, saya neng bejohita doi selalu mengkoreksi diri ta doh tapor siauta, wahado panadota di Yesus. Gurang do nama katidakon Yesus do debata, Yesus do anak ni debata, Yesus do nang roga bijolma, alai dang hirabui di refleksihon manang dang boy diauhon ahado nani hokop ni Yesusi di dirina. Anggo siap pikiran manang logika diingot doi diboto doi bahkan song natadok di 3 minggu na salpu dari pengakuan iman dia tahu bahwa Yesus adalah anak Allah tetapi dia tidak meresapi, dia tidak merasakan apa makna, apa buah kehadiran Yesus di dalam dirinya. Odo nanay si introspeksiota mananay say totong sunggulata ahado tutu makna ni kehadiran ni Yesus na tarsilangi ahado makna ni Yesus na ro manaon si taononi na menderita di bagasan perdalanan ni ngolukku nuaing jala ahado dampak ni manang pakoroni tu ngolukku tu masa sogot apalagi tu nama jalo hanguluan na salindiling. Sotong do holan alani tradisi manang kebiasaan do tasomalan sabri. Atar buhay do gudang songoni di parnguluan ni jolma. Selalu ibana mangulahon sesuatu gabe tradisi do hotina gabe budaya di bagasan nguluna alai dang dirasahon bayi gabe bagian ni hidupna. Saya rodo ibana beribadah, saya rodo ibana merminggu, saya rodo ibana manangihon jamita, alai dang dihilala, dang dinikmati bagian di hidupna, bagian nagabe neng merubah bahkan neng menguatkan ibana di bagasan nguluna. Soni ibana rosia jabu, di huton ibadah, mulak musisian ibadah, tong soni musik, tangadong dampak ni permingguan, tangadong dampak ni hatani debata di bagasan nguluna. Ala kebiasaan ni jolma do songoni di perpudion. Ala ni do bain na saya ditapake passion lam manungguli hita asalam mendasar di hita paingotok kita asalam mangulu di hita si taono ni Jesusi gabe dohonot tama itu bagian hidup saya jalai lau tuau doi ubain na diula Jesusi ubain na dipatupa Jesusi. Sotung do song natadon nakin hanya tradisi manang sejarah. Apalagi gudang do ahli sejarah, diboto sejarah, alai tang diboto dampak ni tu bagasan nguluna. Manang gudang do nabui mencatat sejarah aha na masa peristiwa-peristiwa alai dang dicatat aha do dampak na tu ngulu ni nama jaha sejarah. Asa dang songoni ang ngulu ni halak na porsea manang ngulu ni halak naung manada jalan nong makaporsea Jesus ikut natakas doi pangauhono di bagasan nguluna asa boy ibana menikmati bahkan asa boy sahat tu dirina ulaon si taonon do pakokopon ni Jesusi di bagasan nguluna.
mololam tapabagas muse siya turpuk ng tajahanakin. Na begitu begitu bagas holong ni Jesus manang holong ni debata dito nga tonga ni Portibion. Di patutoro do dirina. Nagabi panguloy do iba na pay mamate. Pola tung mate tarsila. Di patutoro do dirina nagabi panguloy do iba na pay mamate. Pola tung mate tarsila. Panguloy do ibana. Molotaida siyan natajahanakin. Apalagi dung di umat si Judas Jesusi. Dang bialo Jesus, dang gabilari ibana. Bahkan adong do sisian na mabuat pisona ditapulhot tu pinggol ni sahalak siyan na panakup Jesusi alay dioray Jesus doy bahkan dipaulak pinggol nai. Tang mangalo ibana, panguloy do ibana di proses naung sinakapan ni debata di nalaw paluahon jolmay di napaluahok kita. Takatangod di bain di na madalaton dohot di nalaw madalani ulaon pakokopon nai doh tolong ni rohay. Sahat tu na mate ibana dang mangalo ibana dang majua ibana ay didok ibana do sa sitong na dang nasoboy ro suru-suruan ni debata dang nasoboy ro suruan ni debata lao mangurubi ibana lao paluahon ibana sian tangan ni akan naing manakup ibana alay dangi sakap do rencana ni debata dangi sakap do rencana ni Jesus nagabe jolma sampai tu na mate ibana sai dioloido ala di patutoro do dirina asa gabi halwao di jolma gabi mangangkat tita song natadok nakin gabi jolma na mangulu hita narga hita dia dupan ni debata anggo alani dosa doh tamatean doh alani hahurangata sa sitong na macay leado hita macay torudo hita dia dupan ni Portibio dia dupan ni debata alai di haroro ni Jesus gabi di sido dirubah gabi adong ma level na baru naik level mahita gabi level ni halak na pinalua level ni halak na hinokop ni Kristus level ni halak na pinamonang ni Kristus tusido na ngarahonon na nuay kita lao memperdalam lao mempertegas bahado hita mangauhon makaporsyay bahkan pahutihut si taunon ni Jesusi nagabi si taunon nay nalaw di hita do hapay unang taiday holan nalaw paluahon halak Kristen alay idama paluahon dirita doy dang paluahon halak Kristen alay paluahon dirita siya dosa do siya hamatea ido na marga anggo so marguna de tu dirita mariswang do hita serotu minggu pasyon molos takas doi tahilala bagian ni dirita di haroro do pakokopo do silang ni Kristusi mariswang do hita nunga tadok kita pengikut Kristus marlapatat doi bagian ni ulaon bagian ni Kristus ibana di perdalanan na di tonga-tonga ni ulo molo mar si taono Jesus bagian ni si taono tahiamay di palua hita gabe marlas ni roha hita gabi semangat mahita lao mangulahon lomo ni roha ni debata lao mangulahon dia do na pinaretahon tona ni debata di bagasan ngoluta alay moloso bagian ni ngolutai pasti do dangadong gogo di hita dangadong semangat di hita lao mangulahon dia do lomo ni roha ni debata pasti do kembali tu keinginan daging pasti do muse tu lomo ni roha ni daging mulak kita muse dia kaulaon do di pabahenan di bagasan perdalanan ni nguluta. Alani dihamuak kamanami na nami siya trupuhon
adong mapiga poin na nagsipasahaton na tuhita. Na perjulu. Gabi songon parrohaw ni Kristus ma parrohaw. Manang dayhutom ma roha ni Kristusi di bagasan perdalanan ni nguluta. Manang tatiru ma roha ni Kristusi di sudi pabahen dot tindakata dohod di sudi hapor siauta di perdalanata nuai. Dia do roha ni Kristus imana taida nakin di ayat onom nang perupa ni debata di bana alai dangi dia sahon di patutoru do dirina sonan do dia ayat walui molo nang maniru rohani Kristus do hita ikon rade hita patutoru rohatta hadiriotta egotta dia dupan ni debata mulak muse maka persyai pasahat dirita pasahat ngulutta tu debata ido asa boy di ayat pitui mangarumari diri ikon rade hita mangarumari dirita asa tung takas marhiti na mangarumari diri gabe patujulohon tang hadirion ni pamatang tay alai hadirion naong sinodangan naong hinokop ni Kristus di bagasan ngulut jala halak naong ngolo mangarumari dirina naong patujolohon Kristus di bagasan nguluna sianido hita di jou gabe lamar si hohot mangula mangulu jala maprabahenan ho Bartolomeo ni rohani debata di bagasan nguluta ima mandorok kita ima memotivasi kita ima menggerak kita lamar si tutu jala lam merenungkan pakokopon ni Kristusi terlumobi di harorota mersugut di nama jalo dohod di nama ningot di haroro ni Jesus tutong-atongan ni pertibion rade iba namate humokopita tersilang humokopita hita do na pinanguluna jala dosata do na sinesana dosata do na ni tanggung ni Jesus marhite hama matenei asa malua jala diburi jala yasita asa jolma na mangulu hita manang jolma narga hita di julu ni debatado di julu ni pertibion amin martang yang mahita. Mauliate matuhad di basat roh nami dio. Molo se dipakulingi ho hami marhite aka pertangyangan dot ibadah passion no patupahan. Nani ojarni pos ni roha do di tonga-tonga ni ngulu nami do di tonga-tonga ni huriam. Molo lam takas hujahan ni hapor siaon nami hujahan ni panadaon nami marhiti harorom tu tonga-tonga ni portibion ditinggal hoko hasangapomu oloho gabi tu haleaon bahkan tu hamatean humokop pami tutu hajut do hami hira sohuilalahami parbui ni haroromi nang pe sahujut hubigi hami alani marhiti hatam marhiti akka ibadah pasun no patu pahami lam hangulu honon nami mai ya haroromi bagian ni dua nami di hanguluan nami ima naing sai totong lam takas mangojar hami makabur syaiho hai halak nong makilala pakokopemi marhiti na olo hami patutoru roha nami patutoru ego nami disido hami marsitutu lau manglahon lomoni roham marsitutu lau patupa na muli na dumenggan hobartu hummu di tonga-tonga ni parnguluon nami atong Tuhan nami jala debata nami sai urupi hami marhiti tordim to di porbadia lau mangatusi mangalapati bahkan makanguluhon pakkokopomi di hami secara pribadi manang siat diri nami roha nami sabing asa boy i namangojar hami lam takas marsitutu makanguluhon ngolu hapor siaon nami ngolu pakirimon nami tu ngolu nang pinaradem di hami atong gok di homa hami ajari jala pargugoi huhut patau hami
wakaporsyayo. Di bagasan Kristus Yesus, tangihon jalaw loy mapangidoan nami. Amin. Tapuji to hatta marhitede sian bukwede nomor 26 ayat sada dohot seterusnya hut papung pilihan. Taulak ko na sada silang naba di ai odolom lomboke maralon dosai lopandele ane di sudesi tapa ujung ma pertangyangan pasyon dapat uluhonon alani rap mahita martangyang ditangyang ale amanami na di banwa gijang sabi nurbadi amagwan say Roma harajan say saut malomani roham di banotongon son na di banwa gijang leon matuhamis dari on hanguluan siapa say sama dosa nami son panesa nami di dosa ni kidungan madosa una kami to kion to pangunjungan do taguguon rodi hasangapon sa liling na. Asin ni rohan itu hatta Jesus Kristus. Dohot tolong ni rohan ni debata mata. Dohot parsaoran ito di porbadia masu hamu saluhut na. Amin. Amin.